Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan kita di K Inca Channel. Setelah lama kita tidak membuat video, kita akan membuat video lagi tentang belajar bahasa Madura. Untuk kali ini kita tetap masih belajar kata dan kalimat dalam bahasa Madura enjâ' iyâ, yaitu kata atau kalimat yang biasa digunakan untuk teman yang seusia atau yang lebih muda. Jadi sebelum mulai, alangkah lebih baiknya untuk subscribe terlebih dahulu agar mendapatkan notifikasi video terbaru dari kita. Terima kasih. Mengupas. Ngombi'. Ngombi'. Kakekku mengupas mangga. Tang emba lakè' ngombi' pao. Tang emba lakè' ngombi' pao. Mendung. Ondhem. Ondhem. Mendung tanda mau hujan. Ondhem tandhâna para' ojhâna. Ondhem tandhâna para' ojhâna. Ikut. Noro'. Noro'. Kamu tidak ikut lomba Agustusan, ya? Bâ'eng lo' noro' lomba Agustusan, ya? Bâ'eng lo' noro' lomba Agustusan, ya? Naik. Nompa'. Nompa'. Adikku berangkat ke sekolah naik sepeda. Tang alè' mangkat dâ' sakola'an nompa' sepeda. Tang alè' mangkat dâ' sakola'an nompa' sepeda. Nonton. Neggu'. Neggu'. Setiap minggu kakakku nonton bioskop sama temannya. Bân mènggu tang kaka' neggu' bioskop bi' kancana. Bân mènggu tang kaka' neggu' bioskop bi' kancana. Meminjam. Ngènjhâm. Ngènjhâm. Ali meminjam buku di perpustakaan. Ali ngènjhâm buku neng perpustakaan. Ali ngènjhâm buku neng perpustakaan. Tarik. Tajâ'. Tajâ'. Pohon ini ditarik sampai roboh. Bhungka arèya ètajâ' sampè' robbhu. Bhungka arèya ètajâ' sampè' robbhu. Dingin. Cellep. Cellep. Dingin sekali di sini. Cellep ongghu neng kana'. Cellep ongghu neng kana'. Hangat. Anga'. Anga'. Lebih baik minum teh hangat daripada es teh. Lebbi beccè' ngènom tè anga' èbhândhingngaghi es teh. Lebbi beccè' ngènom tè anga' èbhândhingngaghi es teh. Mati. Matè. Matè. Ayamnya mati satu. Ajâmma matè sèttong. Ajâmma matè sèttong. Terkejut. Takerjhât. Takerjhât. Aku terkejut dengan kecerdasannya. Engko' takerjhât bi' kecerdasanna. Engko' takerjhât bi' kecerdasanna. Ekor. Bunto'. Bunto'. Kudanya berekor panjang. Jhârânna abunto' lanjhâng. Jhârânna abunto' lanjhâng. Sekarang. Satèya. Satèya. Kita harus berangkat sekarang biar tidak telat. Abâ' dhibi' kodhu mangkat satèya malè lo' tellat. Abâ' dhibi' kodhu mangkat satèya malè lo' tellat. Tadi, ghellâ', ghellâ'. Tadi temanmu ke sini. Ghellâ' kancana bâ'eng dâ' kanna'. Ghellâ' kancana bâ'eng dâ' kanna'. Kemarin, bâri', bâri'. Kemarin aku beli buah-buahan. Bâri' engko' mellè wâ'-buwâ'ân. Bâri' engko' mellè wâ'-buwâ'ân. Sering, segghut, segghut. Aku sering main ke rumahnya Budi. Engko' segghut amaèn dâ' romana Budi. Engko' segghut amaèn dâ' romana Budi. Pernah, toman, toman. Lila belum pernah makan durian. Lila lo' toman ngakan dhurin. Lila lo' toman ngakan dhurin. Pecak, bâsa, bâsa. Gelasnya pecah karena jatuh. Gelasnya bâsa polana ghâggâr. Gellassa bâsa polana ghâggâr. Cari, sarè, sarè. Apa yang kamu cari? Apa sè èsarè bâ'eng? Apa sè èsarè bâ'eng? Cincin, sello', sello'. Dina membeli cincin baru. Dina mellè sello' anyar. Dina mellè sello' anyar. Gelang, ghellâng, ghellâng. Ibuku dapat hadiah gelang dari bapak. Tang ebhu ollè hadiah ghellâng dâri bapa'. Tang ebhu ollè hadiah ghellâng dâri bapa'. Anting, antèng, antèng. Antingku berwarna putih. Tang antèng abârna potè. Tang antèng abârna potè. Bawa, kèbâ, kèbâ. Tolong bawakan tasku. Tolong kèbâ'aghi tang tas. Tolong kèbâ'aghi tang tas. Sayur, ghângan, ghângan. Ada sayur di piring. Bâdâ ghângan neng pèrèng. Bâdâ ghângan neng pèrèng. Harga, arghâ, arghâ. Berapa harga mobil itu? Bârâmpa arghâ mobil arowa? Bârâmpa arghâ mobil arowa? Jelek, jhubâ', jhubâ'. Bajunya sudah jelek. Kalambhina la jhubâ'. Kalambhina la jhubâ'. Senang, senneng, senneng. Adik senang dibelikan mainan baru. Alè' senneng èmellèyaghi èn-maènan anyar. Alè' senneng èmellèyaghi èn-maènan anyar. Bagus, bhâghus, bhâghus. Bagus sekali sepatumu. Bhâghus ongghu sepatuna bâ'eng. Bhâghus ongghu sepatuna bâ'eng. Kumis. Songot. Songot. Kumisnya kayak Pak Raden. Songoddhâ cora' Pak Raden. Songoddhâ cora' Pak Raden. Jahit. Jhâi'. Jhâi'. Jahit dulu celanamu yang bolong. Jhâi' ghâllu calanana bâ'eng sè bulung. Jhâi' ghâllu calanana bâ'eng sè bulung. Kuat. Koko. Koko. Talinya kurang kuat. Talèna korang koko. Talèna korang koko. Bicara. Abhâsa. Abhâsa. Orang itu terlalu banyak bicara. Orèng arowa bânnya' ghâllu abhâsa. Orèng arowa bânnya' ghâllu abhâsa. Di sana. Neng kassa'. Neng kassa'. Di sana banyak ikan. Neng kassa' bânnya' jhuko'. Neng kassa' bânnya' jhuko'. Di sini. Neng kana'. Neng kana'. Di sini sering hujan. Di sini sering hujan. Neng kana' segghut ojhân. Neng kana' segghut ojhân. Laut. Tasè'. Tasè'. Air laut rasanya asin. Aèng tasè' rassana accèn. Aèng tasè' rassana accèn. Pohon. Bhungka. Bhungka. Ada kelelawar di pohon kelapa. Bâdâ bât-buru neng bhungkana nyor. Bâdâ bât-buru neng bhungkana nyor. Roboh. Robbhu. Robbhu. Rumahnya roboh terkena angin. Romana robbhu ècapo' angèn. Romana robbhu ècapo' angèn. Desa. Dhisa. Dhisa. Orang itu baru pindah dari desa. Orèng arowa ghi' buru apinda dâri dhisa. Orèng arowa ghi' buru apinda dâri dhisa. Kota. Kottha. Kottha. Harga tanah di desa lebih murah daripada di kota. Arghâna tana neng dhisa lebbi modâ ètèmbhâng neng kottha. Arghâna tana neng dhisa lebbi modâ ètèmbhâng neng kottha. Gali. Koro'. Koro'. Pak Saman gali lubang, tutup lubang untuk bayar hutang. Pak Saman ngoro' lobâng, notop lobâng ghâbây majâr otang. Pak Saman ngoro' lobâng, notop lobâng ghâbây majâr otang. Sangkar. Korong. Korong. Ali pintar membuat sangkar burung. Ali pènter aghâbây korongnga mano'. Ali pènter aghâbây korongnga mano'. Busuk. Lotto'. Lotto'. Buah jambunya busuk semua dimakan ulat. Buwâna jhâmbuna lotto' kabbhi èkakan ola'. Buwâna jhâmbhuna rotto' kabbhi èkakan ola'. Kuda. Jhârân. Jhârân. Kuda berlari sangat cepat. Jhârân aberka' cè' tandhessa. Jhârân aberka' cè' tandhessa. Panjang. Lanjhâng. Lanjhâng. Ada ular panjang sekali. Bâdâ olar cè' lanjhângnga. Bâdâ olar cè' lanjhângnga. Pendek. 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 Kamu harus sering latihan renang biar tidak pendek. Bâ'eng kodhu segghut latèyan alangngoy malè lo' pendek. Bâ'eng kodhu segghut latèyan alangngoy malè lo' pendek. Oke, mator sakalangkong, teman-teman. Mator sapora sè rajâèpon dâ' sadhâjâèpon para guru, sala lopot pangocabhân sareng tolèsan. Nyo'on tolong subscribe-aghi, like, dan komen agar mendapatkan notifikasi terbaru video dari kita. Terima kasih. Wassalam.